โอเคครับเกมแรกแบบโบไฟนะรอบเซมิไฟแนลหรือว่า4 คนสุดท้ายครับผมทางฝั่งพี่ไบอันของเราฮะที่เอาชนะตัวเต็งอย่างมารุเข้ามาได้ครับต้องมาชนกับโซล่าครับก็เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะทำได้ดีสักแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวผมเร่งเสียงในเกมขึ้นให้นิดนึงไม่ต้องบอกว่าเสียงจากฟีดเขาดิประมาณนี้แหละโอเคครับอยู่กับ Typical Sacrifice ครับ Match Up เป็นทางฝั่งเทอร์แรนเจอกับเซิร์ฟฮะรูปแบบเกมที่เราคาดหวังจะได้เห็นนะครับเรียกได้ว่าเป็น Match Up ในฝันนะของ Community Starcraft 2เขาบอกว่ามันสุดแล้วเพราะว่าโปรตอสกับเซิร์ฟมันก็จะยืดเกินไปถ้าเป็นเทอร์แรนเซิร์ฟเนี่ยเรียกได้ว่ากำลังกลมกล่อมครับกลมกล่อมเรียกว่ากำลังนัวรสชาติกำลังนัวโอเคทางฝั่งโซล่าล่าสุดรู้สึกว่าเพิ่งจะเสพนิวเคลียร์มาใช่ไหมโดนอีกแล้วถึงบอกว่าเป็นแมตช์อัพที่มันที่สุดนี่แหละมาเสพนิวเคลียร์กันโอเคก็เดี๋ยวมารอดูกันครับผมทางฝั่งที่ไบอันของเรานะบลูเทอร์แรนะซ้ายล่างของแมนที่ครับส่วนโซล่าครับเรดเซิร์กนะขวาบนของแผนที่ครับถ้าจะชนะจงเล่นวิดีโอมาซะwhere you're not really trying to seize any moment early on and instead surpass the Terran. Right. A lot of the times I've seen Solar play has been in ZVP because of course I used to analyze a lot of Protoss games being a Protoss จงเล่นวิดีโอมาซะHe's very good at fighting in the mid game, not only with pressure builds, but in reacting to attacks that come to him. And I feel like that's exactly the way that he wants to play this ZVT as well, especially against Byun. แพทใหม่เนิร์ฟเซิร์ฟหนักมาก wild card in terms of what kind of builds he might come with, what kind of timings or attacks he might choose out of his toolkit. โปรตอสก็โดนเนิร์ฟนะโปรตอสโดนเนิร์ฟชิวแบทฮะ I feel like if Solar is on top of his scouting, if he's making the right reads. โค้ดก็โดนเนิร์ฟอย่าต้องรอดูอะรู้สึกโดนเนิร์ฟเยอะเลยไม่ค่อยมีบัฟสักเท่าไหร่แต่เรเว่นเขารีเวิร์กอะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องมารอดูว่าในโปรซีนจะเป็นยังไงกันบ้าง เนิร์ฟไม่ดีแวกนั่นสิต้องบอกว่าเนิร์ฟจนไม่รู้จะเนิร์ฟยังไงละมั้งโอเคได้อินโฟเมชันอะไรไปบ้างครับได้เห็นในส่วนของบาแรกปักเทคแลบอย่างนี้ก็คือต้องเล่นไบโอเทอร์แรนแบบยิงยวดเพราะฉะนั้นวิธีการตอบโต้ไบโอเทอร์แรนคืออะไรโรกไหมอาจจะเล่นโรกก็เป็นได้แต่ก็ต้องรอดูครับโซล่าแปะ3แพชชูรี่แล้วก็ขึ้นเมตาบอลิกบูทมาก่อนนะแล้วก็เล่นควีนนะปั๊มควีนรัวๆเลยvery difficult for Zerg to roll the dice and effectively counter that in a best of 5 series ส่วนทางฝั่งพี่ไบอันของเราก็มารีนรัวๆครับแล้วก็เร่งสตีมแพคนะแล้วก็สลับเอามาเบิ้ลเมดิแวกครับ You and I have been kind of scratching our heads over the past couple of weeks going from ก็เมดิแวก2 ลำนะ to Super Tournament and watching the Terran players go from this incredibly high win rate 2-base CC first style that just kills Zergs in the mid game to suddenly not doing it at all in Super Tournament, only going for the 3 CC builds when they do CC first openings. Well, sometimes builds become very โซล่าอยากสเกลอ่ะ and everybody kind of picks them up and then it becomes unwieldy to use in the meta anymore because people ก็ are ยังมาแล้ว4 นาทีครึ่งครับส่วนทางฝั่งโซล่าเล่นเล่นเทคทุ่มเทอะเล่นเทคปาเงินอัดหน้าครับอย่างเบลลิงน่าสนใจก็วัดไมโครทางฝั่งไบรอันของเราว่าไมโครจะเข้มปัดแค่ไหนแต่ไปแล้วถ่ายได้หมดเลยนะควีนเฟิร์นอะทำเป็นเล่นอย่าดูหมิ่นพลังมารีน
bad about นะครับ this is actually a good build to copy if you were watching and trying to learn. Right, it's reminiscent of what we saw last season. Yeah, it's หาเหลี่ยมเข้าอยู่ the Goldilocks build, you know, it's not พยายามมากดดันไวครับทางฝั่งพี่ไบรอันของเราฮะ It's kind of just in the middle, and you know, this is going to be a ต้องเรียกลูกพี่อะลูกพี่เก็บมารู้มานะตบมารู้เลย มารู้เสียเหลี่ยมไปเอาแล้วควีนเอาแล้วไถไปดูแล้วเซิร์กดิ้งล้อมหลังมาสวยงามเก็บขึ้นเมดิแวกอย่างหล่อครับโอ้โห what a micro bro โชว์ช่ำอยากกำลังจะไปเติมแล้วล็อตสองเลือกเล่นเป็นซีแทงครับไม่เล่นวิดีโอมาด้วย When Terran goes for this kind of opening, the first timing that you're seeing right here with the 2 medevacs and a handful of Marines, the job of that is to keep the creep spread under control, force Zerg to make some units so that their drone economy is a little bit weaker, and potentially even pick off Queens. And not only did Byun succeed in making Solar make units, keep the creep spread back, but he was also able to pick off 2 Queens, so he's going to have a bit of leverage coming in here with this siege tank push, and looks like he's going to try and siege this position by the rocks. Zerg's expanding to the bottom down here. He's not going to be taking the space to the top. But in a perfect world for Terran, you're actually shelling a hatchery already. And so, this is actually crazy. Wow. He is going to try to push into the main. This is one of the harder maneuvers in the game. เอาละครับแปะซีกลายไว้ข้างล่างครับแล้วก็ดรอปในส่วนของมารีนด้านบนนะเรียกดาเมจนะโซล่าโดนกดดันอย่างหนักครับจังหวะนี้แต่โซล่าดูเหมือนจะโอเวอร์แลปไปตัดกำลังนะโอ้โหแต่เสียหายหนักเหมือนกันโอ้ยเซิร์กลิงละลายนะละลายในปากไม่ละลายในมือโอ้ทำได้ดีครับโดนกดดันอย่างหนักเลยครับทางฝั่งโซล่าแล้วมาไม่พอดิผมว่าคือพยายามจะมาตัดกำลังแต่เหมือนจะไม่ได้อะไรกลับไปครับแล้วทางฝั่งพี่ไบรอันของเราก็เล่นกับเมดิแวกได้งดงามเหลือเกินปิดชื่อนึกว่ามารุง้ออย่างเอาอะจังหวะนี้มารุหายไปไหนกับปี้ถ้าดูทุกเกมที่ลงไล่ไว้ก็น่าจะทราบแล้วล่ะฮะว่ามารุหายไปไหนครับทัวร์นาเมนต์นี้ฮีโร่ด้วยไปหวันนั่นเองไปหวันเอาละครับโดนไปถึงแนวมินอลไลน์แล้วนะเสียวเวอร์เกอร์ไปแล้วครับโดนกดดันอย่างหนักเลยซับไพมีอาร์มี่มีแต่ทำอะไรไม่ได้ครับจะโถมคืนว่ะเอาว่ะมาแล้วครับโซล่ากดดันไปที่หน้าบ้านจังหวะนี้ยังไงแต่ตัวเองก็โดนกดหน้าบ้านหนักๆเหมือนกันเสียเวอร์เกอร์ไปอีก8ครับผมโอ้โหเล่นกับมินิแวกแล้วไล่เข้ามาโอ้โหจ่ายเบลลิงกับซีแทงไม่ดีครับโคตรไม่คุ้มเลยเบลลิงควรจ่ายให้กับมารีนครับไปจ่ายเบลลิงกับซีแทงนะโซล่าเอาละครับจังหวะนี้ผมให้พี่ไบรอันนะคุมเกมอยู่แล้วจะโถมต่อเลยไหมThis position by the triangle third here with Solar has not yet been able to break these tanks and these Marines. They've gotten so much ตัดกำลังครับโซล่าพยายามมาตัดกำลังนะจังหวะนี้เปิดซีกมาเหมือนจะช้ายังไงจ่ายเบลลิงกับซีกแทงต้องยอมยิงไคเอาเบลลิงอย่างเดียวไคไปยาวๆถอยยาวๆจังหวะนี้เคลียร์เบลลิงโบบะแต่ด้านล่างครับโดนเคลียร์ซีกแทงไปแล้วโอเคแหกค่ายกันออกมาได้เราต้องเปิดแฮชใหม่นะโซล่า9 นาทีทางฝั่งพี่ไบรอันของเราก็แปะคอมมานด์เซ็นเตอร์เพิ่มครับ expand มาเป็น3เบสเรียบร้อยรูปเกมตอนนี้ฮะถ้าโซล่ายังคุมแมปได้ผมว่ายังโอเคอยู่นะเพราะว่าอย่างน้อยไล่พี่ไบรอันออกมาครับจากจุดที่กดดันแนวมิโนโลไลน์ไปได้That's still generating threats. I imagine Byun never expected this to last as long as it did. And now that Terran's going to come down here and take out this 4th hatchery, there's literally no way to save this. จะตัดแฮชว่ะเอาตัวแล้วแล้วก็โอ้โหเป็นลิงเบลลิงอย่างนี้ก็ขึ้นเมดิแวกครับลอยนวลเป็นการชวนทะเลาะแบบไม่ทะเลาะด้วยคนจริงตีแฮชคนจริงตีเวิร์กเกอร์เว้ยเอาดิก็มาดีครับแล้วยิงแต่เบลลิงแล้วก็ขึ้นโอ้โหโชว์ช้ำจัด
This one right here, these siege tanks and the Marines have gotten so much value. Even if Solar is able to จังหวะนี้น่าจะเสีย2 ซิกแทงนะผม the ว่า damage has already been done. Solar is still not been able to plant a fourth hatchery yet. He's had his คือจริงๆจะไม่เสียก็ได้ครับก็ต้องปิดซิกโหมดแล้วก็ขึ้นเมดิแบกก็ได้แต่เหมือนทางฝั่งที่ไบรอันเขาปล่อยโอ้โหแล้วดูดิจ่ายไปถึง 9,800 ครับ 37 เบลลิงตรงนี้ครับโซล่าไม่รวยจริงทำไม่ได้ต้องรวยด้วยต้องบอกว่ารวยอย่างเดียวทำไม่ได้ต้องหลุดไมโครด้วยก็ให้เครดิตพี่ไบรอันดีกว่าเล่นอย่างช่ำเลยแล้วก็เราจะยกลำอีสปอร์ตอุ้ยกดเจ็ตเอาตัวรอดออกมาได้ครับเมดิแบกI think this game is almost over unless Solar has the most insane fight. And you know, honestly, Byun spreading is just looking so good. I feel like this is Byun like 3.0 or something. Like, I mean, he looks so much better, and is making this look so easy, and he's basically tying the Zerg into knots, trying to, as the Zerg's trying to just, you know, find any ground where he can get anything done here. Oh, Queens can't transfuse off creep. That's 2 of them going down. Solar does have some Hydralisks coming out that might be able to help with the Liberators, but right now his army, I'm not sure if he's able to take an engagement off creep to actually stop Byun from repeatedly denying these fourth hatcheries. And oh my God, Tasteless. Byun is coming in yet again. Siege tanks here at the triangle third, set up behind the minerals. Drops going on in the main base, this time with Liberators. Yeah, he's going to come up now. And, you know, this is already such a headache. This goes to show you one of the problems if you don't go for mutas. It's kind of, you know, these moments where the ground is basically divided can become pretty troublesome to try to control. You can see the Banes are going to do their job here. I mean, Terran still has sort of a presence out. Oh, that's so many Marines. Already so much infantry is just coming down. Now there's a counterattack. They may end up crisscrossing each other here. Oh, no, it's going to come from behind. No. I'm wrong again. Okay, now he's going to pull back and try to hit this from behind. I think Solar a little bit indecisive, but there's no medevacs with his army, so if Banelings can get connections on these Marines, it could be deadly here for Byun, but there's no Banelings yet. The Banelings just now rolling in. Lings do have a surround, so that's a fantastic trade for Solar, but is it going to be enough? Byun's doing so much damage here in the main base. Yeah, it looks like this Hydra Den may fall. The drones are going to come back. It's going to be a good target for them to try to get. Hydralisk 10 falls right before Muscular Augments completes, and now the Marines even cutting back into Liberators here. Byun just getting so much value out of all of his units. He's really only had one misstep, which was the Marine Ball coming here in the fourth hatchery, but I feel like the damage that he's done more than makes up for that. 90 RV supply to 60 as Byun just continues to leverage this lead. Marines now coming in, sniping more drones, more queens, and I feel like Solar's on his last legs. Yeah, I think this game is basically over. Byun has done so much damage in a pretty masterful mid-game TVZ here, just controlling so well. You can see the Banes come in, but the moment that Byun identifies he's not in a safe position, he just pulls out right away. The drops continuing in the main base. Byun is everywhere right now. It feels like Solar, every time he is able to put out one fire, at least another one sprouts up somewhere on the map. And he might even lose the layer here. This is just so much damage coming in. โอ้โหพี่ไบรอันเราอย่างเอาเลยได้ไฮฟ์ไปด้วยขออภัยจังหวะฝากแฟนซื้อข้าวฮะหิวอยู่เนี่ยมันจะเป็นช่วงหิวผมพอดีเกมนี้อยู่ในมือพี่ไบรอันแล้วครับทำยังไงให้กลับมายากครับพี่โซล่าเราไม่มีภาพเลยเล่นช้าเป็นเซิร์ฟที่เล่นช้านะช้าไปเนี่ยเรียบร้อย PG ครับเก็บเกมแรกไปก่อนครับพี่ไบรอันผมจะเรียกไบรอันทั้งทัวร์เพราะเขาเท่มากเอาชนะเต็งอย่างมารุมาได้เก็บเกมแรกไปก่อนแมปที่2ครับแมปมูนแดนครับทางฝั่งพี่ไบรอันของเราบูเทอร์แลนด์นะซ้ายบนของแผนที่ครับแล้วก็ฟอร์มนิวยอร์กว่ะโซล่าครับเวสเทอร์แลนด์นะขวาล่างของแผนที่ครับเกมแรกเขาเล่นช้าไปนิดนึงแล้วคือถ้าเล่นเบลลิงแล้วก็จ่ายทิ้งจ่ายคว้างแบบนี้โอกาสกลับมาค่อนข้างยากครับสำหรับเซิร์ฟนะคือถ้าเล่นเบลลิงต้องแบบละเมียดละไมกว่านี้ต้องไมโครแล้วก็เข้าไฟให้มันเด็ดขาดกว่านี้ครับทางฝั่งพี่แบรนด์ของเราก็เล่นไบโอเทอร์แรนเหมือนเดิมนะเปิด2แลกฮะก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามารีนคิวเดมอ
Byun is actually doing this gasless. Oh, So I'm sorry. He is pumping Marines right now. That's and so funny because, like, in my head, I've seen Rim go for Of course. Reapers. มารีนแพทล่าสุดก็ไม่ได้ Almost โดนเนิร์ฟโดนบัฟ it อะไร feels เลย automatic when you see it เช่นเดียวกับ tearing down two Medivac barracks at the ramp like Yeah, this. yeah. We've seen it so many times in GSL, and every single time it's, at least to the best of my recollection, it's been Reapers. But this is a bit of an interesting twist, and I like this from a best of 5 build order planning perspective because this is not something that I was necessarily expecting coming into this. And I think Solar, when he sees the 2 Raxes at the natural ramp, he might also be expecting something like this. But instead, it's 3 Marines coming out the map. I think they're going to get this Overlord, and they might even force a handful of Lings. This is a cool build. Now, this is very นะครับ เปิดมารีนก่อนครับ แล้วเอามารีนไล่ไถโอเวอร์ลอดตัวแรกของเกมนี้ โอ้โห Yeah. ติดซับไพบล็อกไปฮะ แล้วกลายเป็นวิชั่นต้นเกมก็ไม่มีครับ ทางฝั่งโซล่าเปิดเกมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ คือมันมีลายบินโอเวอร์ลอดที่แบบปลอดภัยเยอะแยะไปหมดเลยนะ ที่แบบกันมารีนนะแต่นั่นแหละ เสียไปแล้วครับ ก็ต้องซ่อมกันไป Why would you make 2 racks instead of 1? Right? I mean, you get your command center up more quickly. Your economy would kick in a little bit faster. We have a tech lab and a reactor, and แล้วสุดท้ายก็ติดวอลครับ เข้าไม่ได้ฮะเซิร์กลิงไม่มีข้อมูลแต่เห็นอยู่แล้วแหละ โอ้โห เห็น2แหลกนี้ก็น่าจะรู้แล้ว แต่ข้างในยังจะมีอีก1แหลกครับ ก็คือเขาจะรัชใช้คำว่ารัชได้เลยนะ เพราะว่าทุ่มเทคทุกอย่างไปหาไบโอเทอร์แลนด์เลยเนี่ยดูดิ ไม่สร้างแฟคทอรี่เลยครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะไม่มีเมดิแวคครับ ก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันนะ ทางฝั่งพี่ไบอันของเราเกมนี้ I wonder if maybe I'm reading a little bit too much into this, but I wonder if Byun is doing this kind of as a bait, like, yeah, you can come and attack these add-ons, do it. Meanwhile, he's adding 2 more barracks in his main base. This is 4 barracks before factory right now coming out of Byun, so he is going to have a massive bio ball, combat shields and stim both being researched, and for now, Byun is just powering up on pure Marine. So this looks like a little bit counterintuitive, right? I mean, you look at something like this and you might think, well, can't the Zerg just take that free base in the back and basically turtle and be fine? Yeah, you could, but this Zerg's not doing that. This Zerg's actually expanding out on the map, which suddenly makes 2 very different targets that could be pushed into. And whenever you're going to do a 2-base powering play, what you're trying to do is exploit the fact that there may be more แล้วก็เร่งเทคกันครับผม defense, and you look for some kind of imbalance เป็น there, Steam or at Pack least นะ force them to over-defend and, you know, punish them that way. That's a great point, Tasteless. Generally, Zergs on this ฟอร์มไบอันเป็นไงบ้าง เข้มโซล่าดูไม่มีภาค รู้สึกยังคงนิวเคลียร์ช็อคเกอร์อยู่ You're probably not going to win the game anyway. Right. But in this case, it might backfire because Byun, he's still yet to add a factory. ดูยังช็อกกับการโดนนิวเคลียร์ลูกล่าสุดอยู่ โอ้แล้วก็โดนไถหัวหลอดอีกหนึ่ง แล้วก็ยังคงเล่นเบลลิงเหมือนเดิมครับ โอ้ยอาการหนักแล้ว ซึ่งทางฝั่งพี่ไบอันเราดูฮะแมสมารีนมาอย่างเยอะเลย แล้วก็มีสตรีมแพ็กแล้วเหลือแค่วิ่งไปหาเมดิแวกกับเมดิแวกจะมาช้านิดนึงนะเกมนี้ He moved the bulk of that through not being เหล่า safe ควีน now นี่แหละครับ in minds, but, you know, ที่จะลองรับเท้า if you มา see รีน a small number of Marines, you might think this is not เอาไม่อยู่นะ forceful เผลอ attack that it is. By the way, the Baneling ๆคือพอมี stats สตรีมแพ็กมันจะรีดดาเมจได้เร็วมากนะ DPS มันจะสูงมาก Byun pushing up this ramp is going to start clearing this creep, but that's a lot of queens เนี่ย here แล้ว in เจอควีน position. นะวิ่งใส่ First stim coming in from these Marines, kiting forward, not getting too much damage in. Solar's trying to play for time right now. Finally, the เนี่ยครับ engagement comes ควีน off. ฮิว First ไม่ทัน queen เห็น goes ปะ down, second queen getting ทันไหม transfused. ทันไหม Another ไม่ทัน stim 2 comes ตัว in, เบลลิงละลายหายหมด fire down. ควีนตัวที่ 3 หาย Okay, he's ควีน doing ตัว a ที่ lot of 4 ยัง damage ไคเอา here. ตัวรอดออกไปได้ครับ ทางฝั่งพี่ไบอันกลับมารีเซ็ตไฟกันใหม่ One thing about not having medevacs is, you really don't have a lot you can eke out with the Marines over time. You get like maybe 2 stims in there, and then, the Marines are so squishy, they can almost do nothing. Yeah, and although Solar lost a handful of queens there, I feel like that trade overall was pretty good for him, especially the first engagement. Byun maybe stemmed a แล้วดู little ฮะ early ยัด there. มารีน But ใส่ there was a รัว long time that the Marines were stemmed and they weren't attacking any important targets. They weren't attacking Lings, they weren't attacking queens, and because the starport is only just now finishing here for Byun, these low ๆเอ้ย Marines เอ้ย are gonna โอบ be หลังได้ไหมเพอรอบนี้ไม่มีเมดิแวกรอบนี้ไม่มีเมดิแวกอุ้ยหนียับยังไม่มีเมดิแวกครับ เรียบร้อย You are seeing the pitfalls of not having medevacs, right? Is when you start to lose a fight, you just die. Yeah, I think Byun was hoping to get a little bit more damage in with his first Marine push. On paper, I really like the opening, but you got to look at the way that these players are set in the game right now and favor Solar's position. Right.
I like this game for Solar now. I mean, you know, there's a reason why we don't see attacks like that very often. เอาละนี่คือมูนแดนครับมีหลุมมินเนอรัลข้างหลังให้เล่นเพิ่มเติมน้ำเมดิแวกมาแล้วไม่น่าเสียมาเรียนแก๊งนั้นไปเลยไม่งั้นเกมมันจะนำกว่านี้แต่นี่ถือว่าเกมตามมากไหมก็ไม่มากนะผมว่ายังพอแบบก้อมแกมได้อยู่ต้องรอดูการไปแคมป์หน้าบ้านครับรอบนี้ของทางฝั่งพี่ไบรอันเราฮะว่าจะปิดหน้าบ้านเขาได้ไหมเพราะรอบนี้มีเมดิแวกมาเล่นด้วยแหละแล้วตบซ้ายเข้ามาครับจังหวะนี้กดตีมแพ็กยัดใส่ทันทีเลยอาหารหวานเปิดซีกโหมดเข้ามา1ทีแล้วก็เคลียร์เบลลิงเก็บขึ้นเมดิแวกโอ้แต่เก็บไม่ค่อยสวยว่ะรอบนี้พี่ไบรอันเล่นไม่ค่อยดีI mean, you can't throw your army that many more times into this and expect to get much more out of it. You know, Byun's going to need some very favorable trades if he's going to want to start pulling ahead in this one because Solar right now his economy is in a much better spot than it was previously. Not only is he up to 4 bases, which he never really accomplished in the previous game. Maybe he had a 4th base up for like a minute. 5 bases. He's taking a 5th hatchery even. Yeah, and he still has that free base in the far back. Kind of the cherry on top economically. Some drops are going to come in. Let's see what this can actually get done. It is a wide area that the Zerg has to defend. Siege Tank brought along with this drop as well, so Byun's eventually going to try and trade this out. First shot comes in. I think Byun wanted to get a little bit more damage on the Banelings to focus him down with the Marines, but not able to find it. Now he's coming to the main basin. ต้องเล่นกับเมดิแวกดีๆต้องดึงเกมหน่อยแล้วอะทางฝั่งพี่ไบรอันเราเสียอาร์มี่เยอะไปเนี่ยต้องเล่นแบบมารุดรอปอินดรอปเอาดรอปแล้วก็ยิงเบลลิงเข้าไป Adding in Liberators 2 at a time. Yeah, these medevacs can't really do much of anything. You know, Terran is still in their little tri-base setup. เสียแปะไว้อยู่ครับนี่ไปแคมป์หน้าบ้านแต่เกมช้ากว่าเกมเมื่อสักครู่นี้นะเกมช้ากว่าเพราะว่าช่วงต้นเกมบูเหมือนพยายามจะรัดในส่วนของมารีนะครับแต่ก็ทำไม่สำเร็จฮะคือทำแล้วมันได้ไม่คุ้มเสียว่างั้นเถอะหรือว่าวัดวาใช้คำว่าวัดวาแล้วกันได้ควีนแล้วก็เสียมารีนไปหมดเลยได้ควีน3 ตัวแต่รอบนี้เปิดซีกมามี2 Liberator ครับ Yeah, I think that was a much better performance there from Solar. I do think that we could talk about the the last 5 minutes of that game, all day, but I think it's more important to just point out the 2-base push with no medevacs fell flat on its face. It didn't get the value that it needed. No, not แป๊บนึงเขียนนู่นเขียนนี่แป๊บนึงนะฮะ Byun, you got some friends at home you want to show Starcraft to? That's right. What do you mean you don't think it's a cool game? Watch this. Show them the Byun vs Maru series and then show them this game. Well, that's that. Starting to see these Zergs really grab these Terran players by the horns when it comes to CC first. And I wanted, I guess we're here. โอเคสรุปเจอรัดโลกลาเวนเจอร์จบเลยเกม3 We have a lot more TVs ยาวๆไป tonight, and you got to wonder, like, are we? And Barracks heat up. There it is. So no CC first this time. เกม4ฮะ And also not going to be the same build from game 2. This isn't going to be 2-Rex Marines. He's already getting his gas. And the hot six moment. Go quick. There's no time. Let's go. Oh, he's going to open it? What? เอาว่ะ I don't know what the hesitation was. I couldn't hear the Korean commentators. I didn't hear what they said. I was like, we're just going to catch you opening the can? I'm like, hold on. โอเคอยู่กับแมป Stargazer ครับมีโอ้โหทายอินขายตรงบายอนนะครับบูเธอแรงกว่าบนของแมนดี้แล้วก็เป็นเลสเซิร์ฟครับโซล่าฮะซ้ายบนของแมนดี้ครับ With 3 racks from Byun in base with a gas. So again, like we saw before, normally you make this right by their hatchery. เกมแรกที่ไบรอันเก็บมาได้นี่นั่นแหละคือโซล่าไมโครไม่คมเองอ่ะ2 เกมหลังคือเขาไมโครคมแค่นั้นแหละฮะแล้วก็เกม2คือเล่นได้ expand ได้ expand ได้รันอีโคโนมิกตัวเองไปข้างหน้าแล้วก็ได้เล่นใช้คำนี้แล้วกันว่าได้เล่น
ส่วนเกม3ครับพีดิกเทคมาชนะนั่นเองฮะโลกลาเวนเจอร์เจอมารีนล้วนมารีนระเบิดครับก็ GG Just like one layer below that, yeah, I can't talk for some reason. Yeah. No, I got you. Yeah, it is interesting that Byun hasn't decided to proxy any of these barracks at all, instead just building the third one in the main base. And I wonder how many Reapers he's going to pool. If he's going to pool any, I don't think this is the kind of build that you come in with everything straight away, but maybe I'm wrong, maybe you do. Second Reaper's already รอบนี้เล่นแบบธรรมดา so นะ good with these Reapers and เพราะว่า small numbers. 3 เกมแรกแกเปิดมารีน And เนี่ย what you can do with เสี่ยง Reapers and high numbers is this one's getting a คือ ton เปิด of ริป damage เปอร์ on ครับ these ยังไง lanes. มันได้สเกลแน่นอน Now, แหละ normally, ถ้าไม่หลุด in ไม a โค game ร of TVZ, that doesn't matter, the damage on these lanes, but this is 3 racks Reaper, man. That damage, it's going to count, and you see Solar immediately queuing up yet another queen. I think he has an idea that this might be what's happening, but will Byun be able to get big damage in? Now again, Reapers, they don't have a lot of utility later on in the game, so like you need to make something happen right away, otherwise you're going to be in a lot of trouble. Solar is still droning, by the way. แกจะรัดริปเปอร์ใส่หน้าเนี่ยเสี่ยงนะ More drones. He sees the third Reaper and he queues up even more. Well, I think the third isn't the giveaway yet, but when he sees the fourth and then the fifth, and he realizes, oh, this is a นั่นไงเสียไป1 ตัวแล้ว And โปร also ช่ำแต่ไม่ช่ situations like this, everyone matters. You need DPS มันน้อยกว่ามารีนครับ to be in there and to count. จังหวะยิงมันสั้นกว่า We're seeing ก็ Solar begin ง่ายๆดาเมจน้อย uh, เทียบกับมารีนสตรีมแพ็ก power นะ to the corner here. He needs to try to keep this โอ้โหเราจะยัดริปเปอร์ว่ะ possible. Exactly. He wants to keep these queens alive. ได้ไหมได้ควีนไหมได้ He wants to keep them alive long enough that he can transfuse them, but Byun knows that he's on a timer and he immediately goes up that ramp to snipe one of the queens. Reapers are still inbound. This isn't going to slow down. Drones are going to be sent. แล้วโซล่าต้องแก้ไงครับโซล่าเมตาบอลิกบูทครับ Circling speed about 80% done. ต้องเร่งเมตาบอ Right ลิก now บูท is ก่อน Byun's window to get a lot of damage in, but with 3 queens out. แหมกระทุ้งไปต่อยาวๆเลยนะ Actually surround these. And once these are surrounded, they're going to die extremely เก้า quickly. Almost ตัว nothing dies as fast as a Reaper. Keep in mind that Reaper production has ดูว่า not จะ yet เล่นได้ดี stopped. ขนาดไหน Now he does have grenades as well, so he could be able to kind of shuffle the lings around. But you know, seems like Zerg's still able to breathe. That third command center about to finish, as is the factory as well. Byun is still making Reapers, by the way. 3 at a time for every single barracks. So this is not what I expected. I thought that perhaps he would try to get this kind of damage done with pressure. โซล่าเปิดแฮช3นะครับ แล้วก็เอาเซอร์กลิงไล่สเกลหาด้วยนะเผื่อเจอพวกตัวบ็อกซี่เพราะเห็นเขาบุกกันมาเร็วขนาดนี้ก็คิดว่าโดนบ็อกซี่เปล่าครับทางฝั่งพี่ไบอันคือวิ่งมาจากบ้านเลยฮะ 2 more Reapers in production before the first Marine. How many Reapers is that going to be? Like 15, 16, maybe more? I want to see him get +1 infantry weapons because you know Reapers have the two pistols, right? Right. He's going to go 15 Reapers. He's still making. He's made 1 Marine now. That's the black sheep of the Terran army. And he's making the command center now at the third. But yeah, Reaper production's still on. And I got to say, I'm a little bit confused. I mean, normally this would have stopped a while ago. No, remember, probably. Yeah, go ahead. Sorry, when you go for this many. โอ้แล้วสร้างมาซะเยอะเลย That's cool. คือทำไมผมถึงบอกว่ารีเปอร์เยอะมันไม่ค่อยดีรีเปอร์พลัง คือเขาเรียกอะไรนะ power spike มันมีแค่ต้นเกมครับสังเกตปะเราจะไม่ค่อยเห็นเทอร์แลนด์เล่นรีเปอร์ในช่วงกลางกับเลทเกมเว้ยอาจจะมีแต่มันน้อยมากประสิทธิภาพมันแบบ power spike มันไม่มีอ่ะเพราะฉะนั้นพอสร้างมาเยอะๆต้นเกมอย่างเงี้ยหนักซัพพลายมากแทนที่ฝูงรีเปอร์ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นมารีนนึกออกปะมันกลายเป็นรีเปอร์ I'm quite sure that you saw at least most of the Reapers, so he knows that there's a high count. Well, yeah, you're right. He's going with a medevacs. Okay, this is not something that I have seen before. Maybe I'm missing some part of the Terran meta, but all right, here we go. 15 Reaper timing attack with 2 medevacs. Let's do it. โอ้โหแล้วก็งงนึกว่าจะเอามาละลายเล่นแล้วเมดิแวกก็จะระเบิด Well, I think we're answering the question of why we don't see this very often. You know, it can't hold water. Now he didn't use any grenades to try to bounce the lings around. เห็นไหมฮะการรีดดาเมจ Only threw a handful of them at most. ตู้มารีไม่ได้เลย Terran's now fully switched into Marines, but again, it's going to be late. Liberators are coming now as that third CC is going to land over at the third base. Maybe there is some kind of cohesion that he could find with the Reapers and Liberators coming into the main base here. I think that might be what Byun is looking for, but he's got to be careful. One of those medevacs on such low HP does get sniped.
grenades coming in. Only 8 of these Reapers will be able to escape if อะไรที่สู้ไม่ได้ที่เราเห็นชัดสุดของริปเปอร์จังหวะ turning อะครับ turning time อะการหมุนตัวมารีเร็วกว่าเยอะเลยริปเปอร์กว่าจะหมุนกว่าจะหันกลับมายิงเงี้ยเวลาไคอะสู้มารีนไม่ได้ผมว่าพี่ไบอันน่าจะรู้ตัวแล้ว Terran still has play here, but I got to tell you, everything that's happened early on isn't working. I'm not. I guess there are probably games where you just don't expect more Reapers to come out, and maybe you are just vulnerable to that. But you know, Solar's played a pretty conservative game every game, with the exception of that one he cheesed. And honestly, this is just getting shut down. โอ้โห If these queens เอาลิเบเลเตอร์มาจ่ายฟรีๆครับไม่รวยจริงทำไม่ได้ And you know, the thing is, Marines, they've got stim, so you can Mid at pay least เยอะไปนิดนึง stim and try to do extra damage. Reapers, you don't have the same kind of opportunities. They are very different units. Now there's an attack อ่ะ down มารีน here, มาแล้ว and ดู you ดา know, เมจเห็น Terran ปะ maybe just needs one จังหวะ or two ไคมารีนอ่ะ pieces ปืนอ่ะ to บางทีมันยังยกไม่ทันแอนิเมชันยกไม่ทันเสร็จเลยแต่ดาเมจจ่ายแล้วอ่ะ hatchery. Yeah, but Byun, he still doesn't have stim. He still doesn't have Bailing combat up. shields, no Oh, infantry yeah. ปึ๊บ weapons ขึ้น either. ไปดีแวกรีเซ็ตไฟ These are vanilla Marines. Yeah, They're these are the, Marines as you get at basic the as it start of the gets. game. Yeah, They're the Kirkland brand Marines, man. Like, I don't know what to tell you. I'm glad you pointed out that he did not have stim. I was watching him like, this feels awfully slow. It could have been a good engagement. He could have even gotten the hatchery, but he invested so much gas into the Reapers that everything is kind of slow. And I think he might only even have one tech lab in total on these barracks because he went straight from combat shields into stim. Stim only just now starting. And he's not really out of the game. His economy is a bit behind, but the scary thing here is that Solar has kind of gone unchecked. The 15 Reapers, they did not get very much done. They didn't kill very many drones, if แล้ว any. โซล่าเอ็กปันไปถึง5แฮชชูรี่แล้วครับ Too many queens. I think they got the หนัก first แล้ว one, and that was about it. And so Solar's been able to get up to 4 bases. He's been able to get. ถ้าฮาราสไม่ดีอ่ะโซล่าจะฉีกซัพพลายไปแบบ12 นาทีซัพพลายแม็กอะ He has a lot of things going in his favor, and on top of that, you know, one thing you might expect to at least get as Byun in this scenario, if not big economic damage, is you might hope to contain the creep spread a little bit with 15 Reapers and 2 Medevacs, right? But Sure. he also failed to do that. Solar's creep is already reaching the middle of the map, so for Byun right now, these next couple of minutes are going to be critical, and it's going to be an uphill battle. He has to get a lot of value, I think, out of these next few engagements. Well, he's got a pincer here. He's Two-prong attack. Yeah, he's going to try to come in here and hit this other side. Such a funny little army. Now, โอ้ก็ยังคงเอามาเล่น this may be เห็นว่ามันเล่นยาก on both sides. It seems like to be very finicky to control, right? Well, that's the problem, right? I mean, เอาละฮะ I วัด remember มัลติ like ทัสกิ้ง before กัน this ละ game came out, people were talking about, oh, they're พอ gonna ซัพพลาย all มันเริ่ม micro มี multiple ก็เรียกว่า fronts. มันจะ You ส actually ปิด can't micro on multiple กรุ๊ป fronts. กันได้ You have to put it into place to micro it. You can kind of set certain tasks and try to come back later on and deal with it, but ultimately he has to decide which one's more important. And so if Zerg just simply has enough to aim move either army into that, you're going to be fine. It's well said. It's very difficult to do stutter step micro or focus down banelings, for example, in 2 spots. It's nigh impossible, even for the best players in the world. แบบเพื่อนๆที่มาดูย้อนหลังนะครับ ถ้าเกมเขาเรียกว่าเกม2เกม3อ่ะมัน Yeah. จังหวะชุลมุนนิดนึง Try นะ to automate it as best you can and then back out. It really is a game of priority ก็ so often. มาดูกันชัดๆกันตอน Well, เกม pretty good control 4 here นี่แหละ for ฮะ Byun, but Yeah, but that would have ซึ่ง gone worse, I think. It even got a โซล่าค่อยๆนวดไปค่อยๆนวดไปไฮเดรลิกมาแล้ว อันเนี้ยคอมที่เซอร์ราวเขาชอบเล่นครับ Ding Bailing Hydraulic จบเกมได้ ไฮเดรลิกเอามาโฟกัสพวกเมดิแวกนะฮะไม่ให้มันยืนฮิลฟรี But he does have an army supply advantage, so let's see if he's able to leverage that. ไม่ก็เติมดาเมจเนี่ยเติมดาเมจ Away from these banes, those Reapers finally will go down, and กลายเป็นเนี่ยเมดิแวกก็ไม่กล้าเข้ามาลวงลึกเห็นไหม he wants to remax the Marines and Marauders that เพราะถ้าปริมาณไฮเดรลิกมันถึงเนี่ยมันยิงแค่แบบ control. ตัวละ2ฮิตอย่างเงี้ยหรือ3ฮิตอย่างเงี้ยเมดิแวกก็ระเบิดเลย Different locations here. รอบนี้เซตวิดีโอใหม่มาครับ For Solar is being contested, but that's a lot of แต่ทางฝั่งโซล่ามีเซียอยู่นะก็น่าจะเห็นฮะไม่วิ่งเข้าไปลึกมาก ตรงนี้แลบมาแปะ2แฮชเหมือนดาร์ก It will begin gathering energy, but this is different from ต้องบอกว่าไลท์อะดาร์ก There aren't really a lot of siege tanks. This army is much less vulnerable to Vipers than the previous composition was. It's almost pure Marine, Marauder, Medevac, and นี่ไง12 นาทีซัพพลายแม็กแต่ทางฝั่งพี่ไบอันก็ดึงซัพพลายแม็ก he's มาเหมื still อนกัน got ว่ะ that small set of infantry up at the top. เอาว่ะ The push นานๆจะเห็นเทอร์แลนด์ซัพพลายแม็กเร็วครับ Zerg is on 5 bases, by the way, is Terran แสดงถึงอะไรฮะเวลาถ้าเราเจอผู้เล่นที่ซัพพลายแม็กเร็ว ก็เทคมันไม่ไปข้างหน้าครับเขาก็
เอาทรัพยากรทั้งหมดมาทุ่มใส่ยูนิตไงถ้ายูนิตเยอะเทคมันก็เท่าเดิมเบสิกแต่ยังไงโซล่าเอาถึงตัวหน่อยโอ้โหเต็มข้อแต่กำลังจะเสียแฮชยังไงกลับไปกันก่อนไม่ทันแล้วครับถ้าไม่ทันก็ต้องเอาอะไรให้ได้เยอะที่สุดมีเวดีแวกเอาให้หมดวิดีโอไมล์ตรงนี้ขออีก1 คลิกเรียบร้อย3 ตัวได้แฮชครับแต่จ่ายไปเยอะมากๆเลยครับทางฝั่งพี่ไบอันแต่ยังไงถ่ายเข้ามาจังหวะนี้ได้อีก1 แฮชอุ้ยอันนี้สวยงามว่ะไอ้เพลนี้ดีแล้วก็เก็บกลับลาก่อนจ้าร้อนๆไปเฮ้ยตอนแรกมันขาดทุนเว้ยแต่พอได้2 แฮชปุ๊บภาพมันมาเอาว่ะทำเป็นเล่นไปเกมนี้ผมเผื่อมีเกม5นะต้องรอโกดมาก่อนหรือเปล่าเลเคอร์มาก่อนนะเลเคอร์มาแล้วโกดกำลังมาสร้างโกดอยู่ครับตอนนี้เป็นแอดเวนเทจของทางฝั่งโซล่าเลยเพราะว่าถ้าไฟเนี่ยซัดกันแล้วอ่ะโซล่ามีเลเคอร์แต่ทางฝั่งพี่ไบอันเรายังไม่มีโกดนี่ไงเรียบร้อยเข้าไม่ได้แน่นอนBut here in game number 4, Byun going for almost pure Marine Marauder medevac, maxed army, 3-prong attacks, really leveraging. เอาเข้าไปโดนเลเคอร์อ๋อซื้อเวลาแล้วดรอปมาตรงนี้ยิงอะไรครับ A move ฮะโอ้โหยิงไม่มีเป้าเลยสรุปไม่ได้อะไรเลยนะน่ะเริ่มคุมแมปได้แล้วครับโมเมนตัมเกมมาทางฝั่งโซล่าแล้วไม่มีที่ให้ยืนยิงนั่นเองสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับยังไงถูกใจก็ฝากกดไลค์เอาไว้ด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆที่แวะเข้ามาใหม่นะเห็นคลิป Starcraft Suggestion ขึ้นมาหน้าแรกก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นแฟนๆดูอยู่เนี่ยเราช่วยกันกดไลค์สักเกตแล้วก็ยินดีต้อนรับกด Subscribe กันได้ครับผมรวมถึงเข้า Discord ได้ที่ Description ข้างล่างครับหาเพื่อนเล่น Starcraft ยังไงก็พิมพ์ชวนกันได้เลยฮะแล้วตอนนี้พี่หายไปไหนเลยไก่ก็ไม่ได้ทอดช่วงนี้ก็ติดงานอยู่แวะมาจุ่มโกมินารอลครับโซล่าแต่ทามมิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกครั้งที่เสียแฮชอะมันเหมือนเสียเงินเสียมินารอลฟรีๆกับเวลาเพราะนั้นการเสียแฮชของทั้งฝั่งเซิร์ฟมันจะสั่นสะเทือนพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเวลาสมมติว่าดูแมตช์อัพอะครับถ้าเซิร์ฟเสียแฮชก็คือสะเทือนให้คิดว่าสะเทือนถ้าเซิร์ฟเสียอาร์มี่ก็ให้ดูแฮชชูรี่เขาถ้าแฮชเขาเยอะแบบ7-8 แฮชอย่างเงี้ยแล้วเสียอาร์มี่อุ้ยเขาสร้างขึ้นมาใหม่กับเดียวนี่ไงภาพมินิแมปข้างล่างบอกทุกอย่างครับตอนนี้โซล่ามีเงินเล่นนะเล่นได้เลยเป็นจังหวะช่วงเอาเงินปาดหน้าแล้วจะจบเกมหรือเปล่าแค่นั้นแหละถ้าไม่จบอ่ะทางฝั่งพี่ไบอันยื้อไปเรื่อยๆแบบใจเย็นเพราะยังไงยูนิตของเทอร์แรนมันซับสเตนกว่าอยู่แล้วครับพลาสติกบอมไวเปอร์อันนี้เข้าท่าอันนี้ซื้อเมดิแบกหายหมดจีแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยเลยครับในดัสเลเคอร์ครับไลท์บอสดักสไตล์ตามต่อมาที่แนวมินเนอรัลไลน์ครับเพนนิลี่ฟอร์เทสน่าจะเอาไม่อยู่ครับมอบมาครับจีปุ่ม G 2 ตัวมอบมาใช้พลังในการพิชิตมารู้ไปหมดแล้วโอ้ผู้เสพเบลลิงนี่ว่าเรียบร้อยครับโซล่าเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับไปรอเจอผู้ชนะระหว่างดาร์กแล้วก็ใครนะรู้อย่างเดียวว่าดาร์กกับเทอร์แรนอีกสักคนหนึ่งอ่ะเพราะว่ามันเป็นแมตช์อัพเทอร์แรนเดี๋ยวแป๊บนึงผมเช็คให้